Salaram ba Middle East-o minggni obostarang biapko ra·enga. Jeko Sastro katchinike agansogimin dongachim. Mingsara Euphrates-chi jol gimikko tipangengaha. Dingtangmancha ia a·selo Jordan chibimani tipangenganikoba nikna man·engaha. Minggipin obostao Dead Sea ba A·chikkuchi aganskaode sigimin sagal uni tangbapilaniko nikna man·skaengaha. Dead Sea ba ia sigimin sagalo kari bang·ani gimin janggi gnanggipa chini jonturang pilakan tangna ba dongna man·jachim. Uni giminsa uko Dead Sea ba sigimin sagal ine minga ine an·ching ma·sina man·a. 2016 bilsio Los Angeles Times-o article ge·sao indake seanba parakataniko nikna man·a. Dead Sea siangenga, ringani chi komiangenga, Jordan chibima ran·angenga. Ia article-o indakeba sea dongachim, Dead Sea-ni wilwilao a·kolrangna katamengaha. Haida ia a·kolrangan Dead Sea-ko gimatna ba siatna ong·atenggipa ong·naba donga. Maina Dead Sea-ra siangenggipa ong·ani gimin uan uni chirangko ua obostachin chong·motonge ra·ongkatangenggipa gita nika. Indiba da·o ua apsan a·kolrangan Dead Sea-ni tangbapilanina dilenggipa ong·skaengaha. Aro bon·kamani salrango Dead Sea-ni tangbapilani gimin Sastro katchinike agansoaniko chu·sokatengaha. Middle East-o chini ran·angengani gimin niatode, beben a·selrang bang·a. Mongsongbate Euphrates chiko dingtang dingtang a·songrango dam kae nangana jakkalanichi gipin gipin a·songrangona chirang komiangskaenga ine nikna man·a. Indiba akal karap ong·anirang, chi ran·anirang, sabisirang ong·kategipanirang, bon·kamani salrangni chinrang ong·a ine an·chingna Sastro agana. Matthew odhai 24 pod 7-o Jisu an·chingna agana. Maina jatsara jatsana, aro songnoksara songnoksana chakatgen, aro banoba karap aro banggriarang ong·gen. Indiba ia pilakan an·pakani saknani a·bachenga ong·a. Mongsongbate bon·kamani salrango karaprang ong·aniara chi ran·anganio nangrimani donga. Jordan chibima jeo Jisu napolachim, uni tipe ran·angenganiko an·ching da·o nikna man·engaha. An·ching uia bon·kamani salrango jensalo tribulation period biapko ra·gen, Isol uni ka·onangani rangkariko a·aona pakatgen. Aro gure mangbrio gadogiparang re·bagen. Uamangni gittamgipa gisim gureo gadogipao a·gilsakko ran·atani aro cha·asiatani on·gimin dukni bichal dongachim. Ia gisim gureo gadogipani jako to·chakani ge·sa dongachim, jean cha·aniko balance ong·e rakkianiko mesoka. Je bichalko a·gilsakko uni jakchi ra·banasienga. Aro ian akal karap aro a·gilsak ran·ani gimin ong·gen. Je obosta a·gilsako ong·nasienga, aro uanonan a·gilsakni obostarang ong·angenga. Dead Sea jean da·o tangbapilengaha, aro uan grikgipa chi pil·baengaha, aro na·tokrangkoba chong·motonge uno dongengako nikna man·baengaha. All right, guys, we are standing in the Dead Sea right now. But the really cool part about where I'm standing is that as I pan here, you're gonna see I'm standing actually in fresh water that's flowing down out of the Judean mountains into the Dead Sea. So we're literally standing in prophecy being fulfilled. You can read in the caption the references from Zechariah and Ezekiel that prophesied about this. And we're literally standing in it here right now. And this is a prophecy in the Bible that said would take place. These articles, this has been documented since about 2016, that these sinkholes around the Dead Sea are filling up with fresh water, and that actually fish and living creatures and birds and plant life are now growing there at the Dead Sea, really looking to be the beginning of the fulfillment of this prophecy in Ezekiel. Bon·kamani salrangni gimin Ezekiel katchinikgipani agansoani chu·sokenganio an·ching da·o tik-tak chadengengaha. Bisi gnanggipa Dead Sea-ni Isolni singhasono nijoke, dingtangatgimin grikgipa tanggipa chi ong·e jokani somoini gimin hajal bilsirangna skangan Ezekiel katchinike agansoaha. Ezekiel 47 pod 8-oni 10-o uko indake aganaha. Unon ua angna aganaha, ia chi salaramni jolchina ong·katange Arabona jokanggen. Aro uan sagalona jokanggen. Ong·katatgimin chi sagalona jokanggen. Aro uni chi namatako man·gen. Aro indake ong·gen, chibimarangni jokanga biap antion ma·dimgipa pilak tanggiparang tanggen. Aro na·tok jinma namen bang·begen. Ia chi uchina jokangon sagalni chirang namatako man·gen. Aro chibimani jokanga biap antion pilakan tanggen. Aro indake ong·gen, na·tok rim·giparang uni mikkango chadenggen. Uano ma·manti rokomni na·tokrang dal·gipa sagalni na·tokrang gita namen bang·begen. Jakaria odhai 14 pod 8-oba uni gimin dake agansoaha. Aro ua salo tanggipa chirang Jerusalemoni ong·katanggen. Uarangoni samsa salaramni sagalona, aro uarangoni samsa saliramni sagalona, dingkario aro sinkario uan ong·gen. Jordan chini wilwilao da·o a·kolrang rang·sanna katamenganiko nikna man·engon, Dead Sea-ni tangbaenganiko nikna man·skaengaha. Aro ian Dead Sea-ni tanganiko Sastro katchinike agansoani chu·sokengako mesokengaha. Dead Sea-ni wilwilao a·kolrang donggipao grikgipa chirang baksa gapdobaengako da·o nikna man·engaha. Na·tok aro janggi gnanggipa jonturang aro sam-bolrangkoba chini wilwilao da·o nikna a·bachengengaha. Aro Ezekielni katchinike agansoani gitan tik-tak chu·sokgipa ong·enganiko da·o nikna man·engaha. Ong·telaiao Dead Sea-ra 400 meterrangna bateon batgipa gadangni sagal ong·achim. Aro a·gilsak gimikon batgipa point-o ga·akachim. Ian an·chingna ia on·manani ong·a. Jensalo na·a katchinike agananirangchiko niata, uarangko janapachim. Sastroko mandese tariaha ine saobarang chanchiachim. Aro uamang ia biapo Sastro agangimin chu·sokengani gimin chanchinijaha. Ong·telaianio ia biap maming saloba dingtangna amjawachim. Maina ian a·gilsakni onbatgipa sagalni bak ong·achim. Aro ian a·gilsako chong·mot ong·gipa biap ong·a. Ia sakkirangchi chu·sokengako nikna man·anira Isolni patianisa ong·a. Beben Middle East-o chi ran·ani a·selrangko sandie ja·pangko chanchichipna man·a. Indiba pilakan Sastro agansogimin gitan ong·engaha. A·gilsakni obostarangna an·ching mikrakna nanga. Maina Sastro segiminrang pilakan chu·soktelnan nanggen. Parape·a odhai 22 pod 1-oni 5-oba indake agana. Aro ua uni ramani jatchio kristal gita ching·gipa janggini chini chibima, Isolni aro Mes Bisani singhasononi ong·katako angna mesokaha. Aro ua chibima ia chi uchi boljanggi ua bite chang 12 nanga. Ja·prako an·tangni biteko on·a. Aro ua bolni bijakrang jatrangko an·sengatani ong·a. Ian Jerusalemoni jokgnigipa chibima ong·a. Ia katchinike agansoanirang an·chingko namen aionmanatgipa ong·a. Maina ia kattarangko hajal bilsirangna skangan agansomanaha. Aro an·ching uni bite nange chu·sokenganiko da·o an·chingni mikkango nikna man·engaha. Somairangko uina katchinike agansoaniko an·chingna on·aha, ine Jisu Matio odhai 24 pod 25-o an·chingna agana. Jerakode an·ching somaini re·baako uisona man·gen. Jensalo agansogimin kattarang biapko ra·enga, Sastroni saksangipa bebegipa Isolni gimin uichina an·chingna mesokenga. Uni gimin Isolna tangbo, jean ia ong·gnirangko hajal bilsirangna skangan katchinikgiparangchi uiatsoaha. Aro an·ching ma·sia Jisu re·bapilenga, jokataniko uosan man·a. Aro na·a una tangode, un baksa jringjrotna tanggen.